Ó musolmanor jomaat ól, honó uggúa zodi maiyafua kueng goijjé de hóraf ham gorí, nizor zodi hárami bacca feçot loiyé de óile, ónora hoi faron ítaralla openly doroza, zetonot mone hoó etonot, illa zaiyóre clear gorí faribí, yián de asé permission di raikké asé, nauzubillah. Zena solodde añára hoi farir né? Zenar dui kisim, zena hakiki, zena hukmi. Allah formadde, musolmanor jomaat, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة." Zena nogorí se nohó. Allah hoódde, musolmanor jomaat, "ولا تقربوا الزنا." Zenar hañsé no zase hoiyé de. Zena nogoitté hoiyé de náki hañsé no zaité hoiyé de? Mor muhtaram buzurg dustó, maiyafua hoóde íba deéile gom lage né nola? Burá maincóttu ká lage de né? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah maiyafuain hodúnore deéile gom lage de gorí banaiyé. Ó musolmanor jomaat, aziya Robbul Alamin aññí hoódde onor maiyafuaindóre Allah Robbul Alamine mana gorédde. Ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñra zodi górottu baáir óiyo de óile, góror mazé baáire burá asé, juan asé, alem asé, un beggúnor demak hóraf ói zagói. Etolla tuáñra górottu neelibar somot mazé sabdan ói neelibi. Ziyanolla fathaiye, ham yián zodi goríyore emtahanot fas ódde óile, Allah pake formadde, aññí taralla ze ajor raikki, ما لا عين رأت ولا أذن سمعت. Allah hoódde, aññí edin bodola raikkí de, taralla ajor raikkí de. Honó dekóiyar suge no deké, subhanallah. Edin raikké Allah taala. Hoódde huzur no dekíle fúinne falla. Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, ولا أذن سمعت. Cúde no deké de no, honó fúnoiyar hane foijjonto hodin dibo din no fúne, subhanallah. Hoódde huzur kolfona gorí faribó né? Dile dile uggúa edún óibo falla, ettór óibo falla, yián kolfona gorá zane? Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, ولا خطر على قلب بشر. Allah hoódde, aññí emtahanolla buli fathái de duniyait. Duniyair mazé tákiyore zodi emtahanot fas ói faijjó de óile, edin diyom de aññí Allah, diyom de íinor honó kolfona goróiya ólor kolfona gorónnan sombob no, subhanallah. Tóile etolla Allah Robbul Alamin aññí foijjí de Kuranor ayator mazé formadde, Allah bóle manúic ólore duiyán ciz diyóre emtahan goríbo. Hoón ze? E duiyánor mazé zodi añára fas ói faijjí de óile, Allah formadde ítaralla añár hañsé ajor azim asé, subhanallah. Tóile ki? واعلموا أنما أموالكم. Ek nombor mazé Allah Robbul Alamin duniyair mazé kissú maincóre mal doulot, foicá hori, don sombotti diyóre Allah forikká goré bóle. Ar kissúre Allah diba de íinore abbar loi félaiyóre ki goré? Forikká goré. Ar hodúnore ebbe no di saiyóre Allah ki goré? Forikká gorí. Allah Rabbul Alamine mal diyóre forikká goré dé éçe bútore Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor zomanar théddheng tuangor accíl de uggúa manúic, zibár nam Karun. Ki nam ze? Karun. Karun hoódde íba Musa alaihissalamor hálato bái otóba sasato bái. Nobir gucthír bútottún accíl. Karunoré Allah hodún mal diyé, sombottí diyé. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakot boyan gorédde, إن قارون كان من قوم موسى. Allah hoódde Karun íba Musa alaihissalamor boncór bútottu accíl, hándanor bútottu accíl. Subhanallah. Karunoré Allah diyán neemot dil. Ekkán neemot dil de sombottir neemot. Ar ekkán neemot dil Touraitor boro kari accíl. Subhanallah. Karunottú hoówan neemot accíl? Ekkán óilde malor neemot, ar ekkán óilde Karun ki accíl? Touraitor boro kari accíl. Mogor Allah Rabbul Alamin Karunoré mal di baade Allah diyé de mal loi Karune Allaré razi nogorí, Allar hukum falon nogorí, Karune bóle nizor malinor uore ohonkar gorí, malin loiyóre dase fohór gorí, borai gorí gorí, فبغى عليهم. Nizor koumor uore zulum goríto. Allah diyé de mal, íin loi Allar rozamondi hásil nogorí, Karune nizor koumor uore ki goittó ze? Zulum goittó. Zulum keéngorí gorí faittó? Musa alaihissalamor zomanar sobse boro sontras accíl de íbar nam ki nam? Ferun. Ki nam ze? Bout boro Ferun. Ferunor torfottún Boni Israil zun Musa alaihissalamor koum accíl, ítarar sordar banai dil Karunoré. Añárar decór mazé kessú maincóre maáye kar torfottún, kaáye kar torfottún, ócoremu, ukkóta sekretari, sengum, raingum banai diye no de. Ítara uitarár bol fai ki zulum goijjé náki rahám goijjé koumoré? Mor muhútaram buzurgua dustó, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanor mazé duniyairé hótom gorónor baade sobse foóila uggúa dhak dibo de, أين الجبارين؟ E zalem ól hoçé? Yá yó mor muhútaram buzurgua dustó, Karunoré Ferune nizor koumor zettót mazé sordar banai diyé, Karune bóle nizor koumor uore rahám nogorí. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, فبغى عليهم. Koumor uore zulum goijjé. Allah bóle zalem hodúnoré dhéil de, sári no de, subhánallah. Zalemoré Allah cúzuk de. Zulum goríbolla ki de? Cúzuk de, mogor ki no de? Sári no de. Honó zalem duniyair mazé tiki tái faijjé de asé né? Ek nombor mazé bóle zalemoré Allah zibonot hedayot no dibo, subhanallah. Zalem ólor sáza, zará duniyair mazé kómotar pawar faiyóre. Hazi ekká rekod tuille de, hoóde duniyair mazé hoóde mazi ólor bisar ká honikká no gorér. Hoóde mazi hoóde une beci zulum gorér. Mazi ólor zulumottún hoóde zaráttun honó denat banat, ki nái ze egena gucthí nái, bol nái, matibálla giya nái, ítara beci zulumot. Mogor omanúiccún cántit, zaráttun foicá asé, zaráttun dhuáñt bol asé, ítara sára ar gún bekkún kiyór mazé? Ocántir mazé, mor muhútaram buzurg dustó. Yá mor muhútaram buzurg dustó. Ek nombor mazé zará bóle duniyair mazé zulum goríbo, Allah manúic únoré hedayot no dibo. Dui nombor mazé, إنه لا يفلح الظالمون. Zalem hodún zulum gorí honótte sófol no óibo, kamiyab no óibo, subhanallah. Ek nombor ma ki no dibo ze? Hedayot no dibo. Zalem ólore ki no dibo? Hedayot no dibo. Dui nombor mazé ítara zulum gorí honódin sófol no óibo. Allah duniyaittú beizzoti no goitté honó zalemoré sári no dibo, subhanallah. E har hotá ze? Allar hotá, Allah hoódde, ó musolmanor jomaat ól, إنه لا يفلح الظالمون. Zalem cóbdo ibá buijjó de no ze? Tóile mor muhútaram buzurg dustó, Karune kómota fai Ferunor nizor koumoré zulum ekka ekka goijjé né beci goijjé? Beci goijjé, goijjé. Ó musolmanor jomaat, Allah Robbul Alamin uggwá poigamboror nosolottú aní baade Allah diyé de mal loi, Allah ze hamolla diyé ham yián no gorí, e mal inor gomanor uore, inor tukabborir uore, nauzubillahi min zalik, Allar loi bogawoti goijjé. Allah Robbul Alamin diyé de mal loi Allar cúkur no gorí fohór goijjé. Ki goijjé ze? Fohór goittó ar. Hóde Allah Robbul Alamin Karunore hodin mal diyé, وآتيناه من الكنوز. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Karunore edin mal diyé Allah. Karunor sombottir hodin gudam accíl de. Gudamor bóle sabi, cóktiwala, kómotawala, dhuáñt bol asé de. Eilla eilla bóle hoggwá jomaatottún Karunor bóle sabi búa foittó, subhanallah. Tóile Allah ekka ekka diyé né beci diyé? Beci diyé. Beci di baade íin loiyóre Allah ze hamolla diyé ham yián no gorí, bolke íinor uore bor di nizor koumor uore ek nombor zulum goríto, dui nombor mazé bóle fohór goríto. Nizor koume hoitó de, ó Karun, Allah diyé de mal loi fohór no goris. إنه لا يحب الفرحين. Allah fohór goré de ítarare, ohonkari goré de ítarare, tukobbori goré de ítarare Allah bóle muhabbot no goré, subhanallah. یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا وہ۔ Duniyair mazé disa Allah, Allah Robbul Alamin Diye din zibon bor no raké, Allah no de dibare zibon bor no di no raké. Mor muhtaram buzurg dustó, Karun aró keén goijjé? Musa alaihissalame zai hoódde, Karun, Allah diyé de sompottítun, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Ó Karun, duniya yián cirostáyi no. Eddin ne eddin duniya yíanottú zagói foribó. Allah diyé de sompottí no zuar báçar dhoilla. Ehón asé de hámica no táibo. Ó Karun, Allah diyé de malin loi aherot hamai félaiya. Allah diyé de mal loi ki hásil gor? Aherotor hásil gor. Kiyá? دار فانی کی سزا اونٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Añárar asóli gór hoçé? Hoçé ze? Eçé 100 lakkán bañdíla, ebbe lal kard faila, keén asé? Lal kard faila, 100 lakkán bañdíla, tái faribá né? Keén asé? Añára no fari de né? Náki añára gaccíl de no fare? کیسے کیسے بادشاہ تاجدار اصل بسے، وہ خزینہ بالا خانہ شان شوکت کیا ہوئی۔ کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Añárattún baré kómota wala, beca beci foicá wala, beca beci zaga zomin don sombot wala duniyair mazé accíl né no accíl? Ehón asé né? Ó duniyai loi fohór goródde manúic ól, aziya buzódde duniya iín hámica táibo. Allattú toré gorib goitté seken no laibo. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Allah toré cúzuk diyé de, Allah diyé de cúzuk yíanoré gonimot buzí, Allah duniyai ze hazolla diyé, haz yían goríyoré ahérator gór bañdí félaiya. Kiyór gór bañdá foredde? Ahérator gór. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Musa hoódde, Karun, iín de asé hámica no táibo. یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا۔ Ó Karun, noóile to tui iín eri zagói foribó, ar noóile tui tái zabi goi, Allah iín dóngco gorí félaibo. أحسن كما أحسن الله إليك. Allah toré mal diyoré beci ehsáni goijjé. Allah ekka ekka ehsáni goijjé, beci goijjé. Ó Karun, Allah toré beci ehsáni goijjé. Tui yó endilla Allar bonda ólore di di ehsáni gor. Allah toré zeén ehsáni goijjé, tui yó ki gor? Ehsáni gor, sodka de, zokat de. E zomanar zokat athok accíl. Tin bákor ek bák, ho bák ze? Añárar to 40 bákor ek bák. E zomana Tóile Allah diyé de, eçé iín bekkín tor hók no, mal iín fak gorá foribó. Keén hoó ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó Karun, Allah diyé de malottún, eçé iín bekkín tor hók no, tottú zudi iín fak goittó mone hoó de óile, tottú zokat foroz óiye, zokat diya foribó. Zokat dito hoiyére ar itattú háitte né no háçe? No háçe, mor muhtaram buzurg dustó. Karun hoó de íba buijjé de, añár fuañti hámica táibo. Añí zibon bór sibi dóri bói tái fariyum. En buzí Allar foigamboror hotá no mani, ó musolmanor jomaat ól, aró bolo Allar foigambororé beizzoti goríbolla. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Allah zodi izzot dito saá de óile, fura duniyar manúic beggún mili beizzoti gorí faribó né? Allah zodi beizzoti goitto saá de óile, fura duniyar manúic beggún matát loi loi beraileyó, Allah ibáre beizzoti gorí dahaibo. Karune Musa alaihissalamore zokat dito hoódde, ehsani goitto hoódde, bála ham goitto hoódde, ín zogde manibo no mani, Allar foigambor Musare hotá ínottú bon goráibolla bóli, Allar foigambor Musare bon goráibolla beccá maiyafua uggúa kini loiyé. Ki maiyafua asé? Beccá maiyafua mani buzó né? Bazar gua maiyafua. Ki maiyafua? Bazar gua maiyafua mani buzó né? Horam maiyafua no. Rasta rasta táke. Mor muhtaram buzurg dustó, nizor deho bebosa gore de, nizor bodi besa kina gore de, uore hoó de beccá maiyafua. Tiañ asé né de ítara? Ki asé né de? Yá hodún biyata maiyafuain illa asé. Góror mazé cámi asé de íba no kula de íbattún cámi górot rakí oinno hodún morotfuain loi somporko goré né no goré? Tóile uno beccá maiyafua, uno ki ze? Zar kualot dóijje yar jahannamor gór íba. Musa alaihissalame waz gorér eddin, waz gorér de eçé hoódde, ó musolmanor jomaat, ولا فشا الزنا في قوم إلا كثر فيهم الموت. Ze koumor bútore zena beci ói zaiboi, Allar nobir pak zubane formadde, ó mor ummotor jomaat ól, etór mazé moramorir hon no táibo. Ziyót fayat manúic ól moribo, kiyólla moijjé de yían hoi no faribo. Ki beci ói zailoi? Zena ekka ekka soler né beci soler? Hoódde huzur hó, uggúa to zargói, uggúa dahá no zar, ín dahá no zaibo, kiyá? Cánti hána asé de no né? Ki hána? Cánti hána mani buzó né? Keliyar zeén gorí gorbí, ó faille ai faribí de. Ene matá hoórar. Íba zudi uggúa paracetamol súraito za foredde óile, siriyal hobar dóra fore. Geiṭottú goli baiccót uggúa lain, yar baade ki hoó duwa? Tukin di diyót uggúa lain, yar baade dhaktor hañsé uggúa lain, lain baade kissú nái. Edin gorí baade duwa tablet de de paracetamol. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, honó uggúa zudi maiyafua kueng goijjé de hóraf ham gorí, nizor zudi hárami bacca feçot loiyé de óile, onora hoi faron ítaralla ó faille doroza, zetonot mone hoó etonot, illa zaiyóre keliyar gorí faribí, yián de asé farmicon di raikké asé, nauzubillah. Zena solodde añára hoi farir né? Zenar dui kisim, zena hakiki, zena hukmi. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. Zena no gorí se no hoó. Allah hoódde, ó musolmanor jomaat, ولا تقربوا الزنا. Zenar hañsé no zas hoiyé de. Zena no goitté hoiyé de náki hañsé no zaité hoiyé de? Mor muhtaram buzurg dustó, maiyafua hoó de íba deile gom lage né no lage? Bura maincóttu ká lage de no né? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah maiyafuain hoó de únore deile gom lage de engorí banaiyé. Ó musolmanor jomaat, aziya Robbul Alamin añí hoódde onor maiyafuaindóre Allah Robbul Alamine mana gorédde. Ó maiyafuaindór jomaat ól, Tuáñra zodi górottú baáir óiye de óile, góror mazé baáire bura asé, juan asé, alem asé, ún beggúnor demak hóraf ói zagói. Etolla tuáñra górottún neelibar somot mazé sabdan ói neelibi. Yá matá hóraf gorí neele né náki gom gorí neele? Mor muhtaram buzurg wa dustó, Karune zettót mazé Allar foigambor Musare beizzoti goríbolla sar, mogor izzot dibolla sar diba hon? Allah. Musa alaihissalame waz gore de, mor ummotor jomaat ól, tuáñra zena no goijjó, zena no goijjó. Zena zodi goró de óile tuáñrare dura mara zaibo ya. Ki zaibo? Karune yar agottú ki maiyafua uggúa bára goijjé hoilam? Beccá maiyafua uggúa, bárathi maiyafua. Bárathi mani buzó né ze? Bárathi maiyafua uggúa bára gorí Musa alaihissalam zena no goijjó, waz gorédde thaimot Karune tíya de, Musa, stop. Tíya ekkená gorí, hotá asé. Ki hotá abar? Karune de, Musa, tuñí ze zena no goittó mana gorór, zena yián zodi tuñí nobiye goijjó de óile, nauzubillah, keén óibo ya? Yián ki oforad ga ga añára ummot ólolla, tuáñralla asé né yián? Etór mazé mor muhtaram buzurg wa dustó, Musa hoódde íba ekka ekka gorom né beci gorom? Ekka ekka gorom né beci gorom? Ó musolmanor jomaat, او نبی ام رحمت، لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بھر لانے والا۔ Añárar nobi loi oinno nobi loi bout bebodan. Subhanallah. Añárar nobi alaihissalam añçi zar. Abu Jehel, Abu Jehel íba Ferunottún bar bout marattok hóraf. Keén? Gozuwaye Bodoror mazé, hoçé ze? Gozuwaye Bodoror mazé musolman 313 zon, kafer 1000, musolman zitte né uiththé? Zitte de thaimot, ó musolmanor jomaat, Abu Jehel hoódde eto boro zalem íbare jahannamot foóñsai diyé de duwá gura gura fua, hoó ze? Uggúa Muaz ar uggúa Muawwes. Mor muhtaram buzurg wa dustó, ér bútore ezzon e Gozuwaye Bodorot cóhid óiye, ar uggúa bout din accíl. Zuddó foto ónor baade Allar nobi fusár lodde, mor sahabi ól, tuáñrar bútottú honnúa asó sá, Abu Jehelor hóbor aní di farodde, en uggúa táile uçí ai. En hoiyér ar Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu, Rosul hoódde, ya Rosulallah, ya Habiballah, aññí toiyar así, tui ainnúm. Hozorot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu giyé, zaiyóre tuwai saádde louwar thalor mazé Abu Jehel foran no zagói górgorar, mori zaitó saádde leng foran bazi táikke. Etór mazé mor muhtaram buzurg wa dustó, sáhabi hoódde Rosulore ekka ekka muhábbot goré né beci goré? Eilla muhábbot goré de duniyair mazé ar honó nozir sára. Eilla muhábbot goré de sáhabi ól. Abu Jehel hoódde íba Rosulore ekka ekka hoctho diyé né beci diyé? Eilla uggúa ducmonoré Rosulore muhábbot goré de, sáhabi óle lot faiyé de óile keén goríbo lage? Hozorot Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu gaf gorí zuta loi sina zai uran mari. Íte suk háçe táikke de, suk meille. Suk meli baade etór mazé de sóol sorainna fuain ól. Etór mazé de ohonkari gorédde. Beci hodún nirós zati aziya, beci dhoóñr maincór uor uçí faijjó za, nauzubillah. En hoi baade de Masud, e zuddor mazé ki musolman zitte náki kafer zitte ó zai? Abdullah bin Masud, ó Abu Jehel, e zuddor mazé Allah de Allar Rosul zitte, subhanallah. En hoiyóre hoódde, tui kiyólla añár gar mazé théng diyós de hoó sai? Tor moksod ki? Abdullah bin Masud hoódde tor holla lon. Mor muhútaram uggúa dustó en hoirá bóle hoódde toluwar añárgán loya. Yián bicí dar. Bútagán loi zudi añáre zorót dóile aññí hoctó faiyum. Yián lo, en hoi nizor toluwar gosái di. Abu Jehele bóle hoódde, Masud, Muhámmodoré zai hobi dé, sára zibon Muhámmodollá zeddúr ducmoni accíl, aijja aññí Abu Jehelottún yáttun baré ducmoni bari giyói, nauzubillah. E thaimot uddú Rosulullah ki bari giyói dé bóle? Musar zomanat Ferun accíl íba, mootor ottór mazé kolima foijjíl, ki foijjíl dé? La ilaha, eddur hoiyé, Jibraile hoódde ki la ilaha illallah foredde? Fut fudun aní galbá gorá diyé. Mor muhútaram buzurgó dustó, mogor e zalemite mootor ottór mazé uddú ducmoni zahér goijjé né nogoré? Ó musolmanor jomaat ól, Allah izzot dedde óile duniyair mazé beizzoti goróiya asé né no asé? Keén hoó ze? Asé né? Mor muhútaram buzurgó dustó, Karune maiyafua uggúa tiyá goré hoódde, Musa, zena yián zudi tuñí goijjó dé óile, tuáñlla asé né sáza yián, náki añálla asé dé hoó sai? Ettór mazé mor muhútaram buzurgó dustó, Musa foigambor bicí gorom nobi. Musa bóle hoódde, Karun, ek nombor mazé tui Karune, e óite kiyamot foijjonto zodi tui zodi cesta goródde óile, aññí nobi Musare zena goijjí dé yián proman dahái no faribi. Subhanallah. Nobi hoódde un, nobuwotor age yó guná nogoré, nobuwotor fore yó ki nogoré? Guná goijjé né? Hozorot Yusuf alaihissalamore zettór mazé Azize Misire Zulaihare zai hoódde, Zulaiha, akrimi maswahu asa an yanfa'ana. Ó Zulaiha, tottú fua nái, toré ma no dhaker honikka, añáttu fua nái, añáre baf no dhaker honikka. Ó Zulaiha, fua íba zodi falodde óile, toré ma dhaibo, añáre baf dhaibo. Ó Zulaiha, fua íbare zotton goribi. Íbare ki goris? Zotton goris. Bilaire fua namaz fua diye bana. Mor muhútaram buzurgó dustó, Yusuf alaihissalam ekka ekka cúndor né bicí cúndor? Bicí cúndor no né? Mor muhútaram buzurgó dustó, zettór mazé Yusuf ekka ekka juwanor horim balok óiye, cúndor barer né no barer? Fuaindóre bicí cúndor lage de, morotfuaindóre dari uçíbar age. Keén hoó ze? Eén no ze? Dari ekka ekka maindiyé, sar dari óiye dóri, ekka ekka uiththé de, ekka ekka cúndor lage bicí lage. Mor muhútaram buzurgó dustó, main no goijjó ze. Maiyafua uggúare cúndor lage de, juwan óibar age. Eén no ze? Yai mor muhútaram buzurgó dustó, Yusuf alaihissalamore cúndor lar. Zulaiha bóle nizore nize kontrol gorí no fare, subhanallah. Etolla Rosule hoiyé de, "Fattakud dunya wattakun nisa." Maiyafuaindóttu nobi óddo basi no faredde. Allahu Akbar. Etolla hoódde, ó mor ummotor jomaat ól, maiyafuaindóttun basiba, maiyafuaindóre dhoraibá, duniyaire dhoraibá, subhanallah. Keén hoó ze? Nobi alaihissalamore foijjonto basito no dedde. Nobi ólore, te aññí óddo onore faile keén gorí far lage? Keén hoó ze? Dhailor fiyas gúraibar no gúraibo né? Etolla mor muhútaram buzurgó dustó, Zulaihar prem zeto to bari zargói. Prem zettór mazé bari zargói. Zulaiha nizore nize kontrol gorí no fari. Eddin bóle Azize Misir nái raitta górot. Zulaiha nizor hádemore bandire di feçai. Bandire hoódde, "Ó bandi, aziya zeén gorí faro seén gorí, tottú Yusufore añár bedrumot ana foribó, ana foribó. Aññí ar no farir. Zeén gorí faro seén gorí tottú añáre aní diya foribó." Mor muhútaram buzurgó dustó, bandiye aiyóre nurani fán uggúa diyé. Nurani fán uggúa di Yusuf alaihissalamore asté asté golar, doroza ekkán bái gola, yián baáttu lok di fele, arekkán gola battú lok di fele. En goitté goitté mor muhútaram buzurgó dustó, sát talar bútore golai, battú sáttán doroza bon gorí di, Zulaiha bóle nizor rumor mazé golai, Zulaiha nizor nize sázaiyóre, Zulaiha bóle Yusuf undá dó Yusuf, lamba hotá no hobi, añí tolla bóli dewana ói giyói, tottú zeén gorí faro zeén gorí añár arzu mithá foribó. Ó Yusuf, tui zodi añár hotá no fúnos de óile, añí tore nari nizzaton kec goríyum. Doroza baáttú né náki bútottú bañdá? Mor muhútaram buzurgó dustó, Yusuf hoódde íba juanor obostát né náki burair obostát? Juan hale maiyafua hoódde íba gom lade né no lade? Mor muhútaram buzurgó dustó, etor mazé Nobi alaihissalam bóle, Yusuf alaihissalam, etor mazé doroza muúntu bañdá de yián dekónor baade yó Allah pake formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ó musolmanor jomaat ól, duniya ga gurattú zodi tuáñre bañdí félaiye de óile yó, Allare zodi dhoródde óile, "يجعل له مخرجا." Allah Rabbul Alamin baáttú zodi doroza bon óile yó, kúli fare de íba hon no zai? Hon no zai? Allah dó musolmanor jomaat, tuáñra zodi añáre dhorai, gunáttú zodi basito sódde óile, zeto doroza bon táibo tóu, "يجعل له مخرجا." Baire bo rasta añí Allah gorí diyum. Subhanallah. Allah fare no fare de? Mor muhútaram buzurgó dustó, zenar torof dawot diyé de óile, añí edde one. Keén hoó ze? Hoó no foribó de no ze? Mogor mor muhútaram buzurgó dustó, nobi hoódun قبل النبوة بعد النبوة. Ó musolmanor jomaat, nobi hoódun nobuwot faibar age yó guná no goré, nobuwotor age yó no goré, baade yó no goré. Zulaihár dhoilla maiyafuaye eéngorí dók di baade yó bíraito saiyé dé bíjje né? Mor muhútaram buzurgó dustó, kiyá? Nobi hoódun nispaf, nobi hoódun nobuwotor age yó guná no goré, nobuwotor baade yó guná no goré. Subhanallah. Yusuf alaihissalam ki hoóslen hoi, maijjé de duran. Rabbul Alamin sáñte sáñte muúntu doroza bon asé de ínoré kudurotir sabi loi sát tabka doroza bekkín open gorí diyé. Sabi laiggé né? Sabi sára kúli fare de íba hon? قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Ó musolmanor jomaat ól, tóile mor muhútaram buzurgó dustó, nobi hoódune nobuwotor age yó honó guná no goré, nobuwotor baade yó guná no goré. Subhanallah. Musa poigambor hoódde, ó Karun, ek nombor mazé tui házar dhoilla cesta goillé yó, házar maiyafuain, házaro zodi bárathi maiyafuain aníle yó, kiyamot foijjonto añí Musare zena goijjí de yián proman dahái no faribi. Subhanallah. Ek nombor yián. Dui nombor mazé dó Karun, ósse zodi faijjó de óile, sáza yián hálla yó asé, añálla yó asé, en hoiyér ar maiyafua uggúa ki niyé hoilam? Bárathi maiyafua uggúa niyé, ki maiyafua asé? Bárathi maiyafua uggúa no za? Éilla biyari maiyafua uggúa niyé de íbaré hoódde, ó maiyafua, daçáu, uçá sai. En hoiyér ar maiyafua uggúa tíaiyé, tíaiyé de mor muhútaram buzurgó dustó, zuban yiánor malik hon? Hon ze? Mor muhútaram buzurgó dustó, Allah Rabbul Alamin, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Allah hádise kudusit formadde, zará añár háñthi bonda ólor loi, añár woli ólor loi, añár nobi ólor loi ducmoni zodi goródde óile, ítarattú gorá no foribó. فقد آذنته بالحرب. Allah hoódde añí nize zuddó goijjum, subhánallah. E uth maiyafua, tuli di. Maiyafua ebare hoódde, hoó sai, tor kulot feçor mazé asé de ibá hár bacca? Ó musolmanor jomaat ól, etor mazé maiyafua hoódde, ó Musa, Allar kosom gorí hoóidde, añár feçot asé de ibá ónor no, Karune añáre bára gorí aní, ónor bóli hoibólla hoódde. Ó mojlis asó de manúic ól, Allar kosom gorí hoóidde, Musa loi aile honodin dahá no. Subhánallah. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Izzot doiya hon? Hon no de? Mor muhtaram buzurg dustó, etor mazé Musattún ekka ekka uçíbo né, guccá beci uçíbo? Etor mazé Allaré hoódde, ó Robbul Alamin, deri no goris, deri no goris. Allah asmanottú rep fathai de. Haré hoi félaiye? Allar loi direct hotá hoido de. وكلم الله موسى تكليما. Musa loi Allar loi hotá hoibar somot de mazottún de asé basa prai no laito, Jibrailoré no laito, haré no laito de? Direct sorasori hotá hoi faitto de ibá hon? وكلم الله موسى تكليما. Allar hoódde, Allah, ki saiyós? Fathai de rep. Allah hoódde, Musa, añáttu asmanottú fathá no foribó, ze zominor mazé tíaye, zominoré hoó. Etor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Musaye hoódde, ó zomin, يا أرض خذيه. Ei zomin, sai táikko de né, dór. Honor fuañti fuañti, ó musolmanor jomaat ól, Karun bóle ziyán mazé tíaye, zomin añçu foijjonto golai félaiye. Subhánallah. Ki foijjonto golai félaiye de? E thaimot to selendar óite Allah sári dito. E thaimot to ki goijjé? Biyadobi arekkán goijjé. Ki goijjé? Mor muhtaram buzurg dustó, ei Ferunottú, Musattú añár malor uore lalci goijjé de, añáre zadu gorí golai félaiye de. Ki goijjé de bóle? En hoiyér ar Musa de, ó Allah, ítar sompotti zeçé zeçé asé eçé eçé dór, ín só zeçé zeçé asé. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamin bekkúnore bóle golat asé, golat asé, aijjó asé ya, kiyamot foijjonto golat táibo. Subhánallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Karunore sompotti diyóre emtahan goijjíl, emtahanor mazé fas óiye né fel óiye? Ó musolmanor jomaat ól, yá Robbul Alamin kissúre beci diye, kissúre hom diye, kissúre de asé no de. Allah formadde, واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Allah Robbul Alamin diye de emtahan goredde. Ó musolmanor jomaat, e mal ín faiyóre tui mosóitot no golor. Allah diye de mal loi zuwa ken kélar sai. Zuwa ke kélar né beci kélar? Mor muhtaram buzurg dustó, sóorir thiya, maa bafore no hábai, bibi baccáre no di, ezzone boyan goijjé de biccá za. Hoódde íte, añárar nirbacon mazé uggúa farar guruf asé, ki asé de? Farar guruf asé, 100 thiya dóri mace mace tuli de, hodún? Mor muhtaram buzurg, gorib gurubare help goríbolla ri. Te hoódde uti no há de, hoódde huzur, íte sigaret háibolla foicá no fadde. Toi beton hodún? Hoódde 15-18,000 fa, edún thiya ké nai? Hoódde maitte, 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 bouwor hoódde cúna cúni bekkún mari di félaiye de. Ó musolmanor jomaat ól, aziya sóori goródde thiañ loi, nizor fuziyaindóre hoón no di, nizor bafmaré no hábai, aziya zuwa goródde musolmanor fua. Allar nobi formadde, لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة. Tui buijjódde né ki? Tui mone hoódde kelor, mone hoódde zikká mone ekká gorór. Ó musolmanor jomaat ól, Allah duniya yián eddin fana goríbo né no goríbo? Ke hoóse? Goríbo de thaimot Allar dorbaror mazé tulibo né no tulibo? Ó musolmanor jomaat, Allah éilla bonda face to face, Allah samne bonda muúntun torjoma goróiya, basa preng goróiya, buzái doiya honikka no táibo, dendhekka saibo bóle, añáre ekka Allah loi basa preng goríbolla, hotá buzái dibolla, cúaris goríbolla, eçé hoitó asé né sai, dendhekka sailé, duniyair mazé zedin nek amol goijjíl, ín bóle bekkín dahá zaiboi ya, Banda ekká sailé mottor, hotó one zuwa kélailde, sokka kélailde, hílla dase zena goijjíl. Duniyair mazé zedin goijjíl ín bandattú dahá zaibou ya, dahá zaibou ya. Etór mazé tottor háfibo de thaimot, ó musolmanor jomaat, ek nombor mazé عن عمره فيما أفناه. Allah fusár loibó de, ó banda, tui de duniyaittú aiccós, toré aññí duniyair mazé 60 bosóijja ekkán zindigi dilam, háyat dilam, háyat yián keéngorí haçaiyós hoó sai. Ó musolmanor jomaat, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم، ہم کہاں سے آئے ہیں اور پھر کہاں جائیں گے ہم، دفعہ دفعہ زندگی میں غور کرنا چاہیے۔ Aziya Allah diyé de háyat yián, dari cáda óiye de ín, kes accíl, fani fai de hoi faro né ze? Hoi no faro, háram hoi no faro. Ke hoó ze? Kes dari cáda ói giyé de, sulor hañsa geza fagi zargói de, hécab di di, nai toré foicá furodde, nai te tor fagi zargói de sulín, e cáda rakí fare né, hala rakí fare né? Hodún ya nait loiyóre kondak gorí félai de ek motot. Ke hoó ze? An asé, ó bazi, gura gura cáda ói giyé. Dur diyé né. Ó bazi, toratori lagai de. Ki lagai de de? Házaro hécab lagai faribi, tor suloré cáda gorí faribi né? Mor muhtaram buzurg dustó, sulor cádaré hala goijjó zeri, tor gaa asé de yíanoré tui de asé, e thep fori zargói de, kurai zargói de, yíanoré tui de asé tellila gorí faribi né? Ke hoó ze mor muhtaram buzurg dustó, cáire formadde, ó háyatore de asé futbol banaiyó de manúic ól, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ Tuáñr háyat yián borofor dhoilla furai zaibo de hoi no faribá. Ó musolmanor jomaat, cúde furai gile no óibo. Allah Robbul Alamin kiyamotor maçor mazé zaile ek nombor Allah Robbul Alaminor sámne tiya gorai ek nomboror mazé fusár loibo de, عن عمره فيما أفناه. Ó banda, toré háyat dilam de hoó sai, hísab de. Hoó de huzur, misá hotá hoiyum deri. Ki hoiyum de? Allaré misá hotá hoiyum deri. Etolla Allah hoi félaiye, اليوم نختم على أفواههم. Allah boli yián bon gorí dibe. Banda, yián bon gorí dim. Áte hoibo, وتكلمنا أيديهم. Áte hoibo de Allah, yián no azanor thaimot to zuwa kélail de. Na buzi, yián loi de asé, eén goijjíl de, sombunno bekkín hoó dibo ya. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat, ہم کہاں سے آئے ہیں اور پھر کہاں جائیں گے ہم۔ Añára yar age no accílam, no accílam de hodún manúic, asimbit hontú ai hoçé ki gorír, yar fore hoçé zaiyum de yián, دفعہ دفعہ زندگی میں غور کرنا چاہیے۔ Engori ekkena gori boiyóre, bafi, añáttu baba to hoca ola accíl, tau kómota ola accíl, fathir neta accíl, ke hoó ze baba hoçé giyói, añár dada hoçé giyé goi, añár nana hoçé giyé goi, añáttu de eddin zaga foribo, zaga foribo. Ek nombor mazé háyator, dui nombor mazé formadde, ó juwanor jomaat ól, وعن شبابه فيما أبلاه. Allah diyé de juwani, juwani yiánore zuwa kélat háçila né? Allah diyé de juwani loi, وشاب نشأ في عبادة الله. Mor muhtaram buzurg dustó, juwan ólolla Allar torfottún, Allar torfottún good news asé ya, Allar torfottún kúchabori diyé de. Ó juwan fuaindor jomaat ól, وشاب نشأ في عبادة الله. Hácoror moidanor mazé bafe fuar hóbor no loibo, maye fuaindor hóbor no loibo, fuainde mar hóbor no loibo. Ó musolmanor jomaat ól, añárar nobi baade 1,24,000 poigambor nobi asé de, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ezzon baade nobi ólodde ummotor hotá forai felaibo. Éilla kothin obostát, ó juwan ól, tui zodi juwani loi Allah Robbul Alomine diyé de kiyólla, بندہ آمد از برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ Allah diyé de juani loi, ze ham Allah diyé, ham yián zodi goijjó de óile, Allah Rabbul Alamin ze thaimor mazé maye hóbor no loibó, fuaye hóbor no loibó, Allar nobi formadde, musolmanor jomaat, وشاب نشأ في عبادة الله. Ze juane juanire Allar gulamir mazé haçaiba, Allar gulami loi fit goriba, Allar nobir pak zubane formadde, musolmanor jomaat, manúic ólor matár uore bela ai zaibo de thaimot, Allah Rabbul Alamin juanire juanir mazé haçaiye de, Allar bondogi goijjé de, eilla juan ólore Allah Rabbul Arcor sayar tole Allar kúsusi meheman banai, Allah mehemandari goribo. Hondunore? Juan óle goribo de, mor muhútaram buzurgua dustó. Ó juan ól, aziya mor muhútaram buzurgua dustó, sóorir thiañ ma bafore no di, sóorir thiañ loi bibire no di, aziya duanot boi boi zua goredde musolmanor jomaat. Allah kiyamotor maçor mazé ek nomboror mazé juanir hísab loibo, tin nomboror mazé وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Allah fusár loibo, keéngorí hamaiyós, hoçé hosta goijjós, fusár loibo ya. Aziya mor juan ól, aziya de asé sóorir thiañ loi, zua kelai kelai duwa thiañ furai felodde. Cúde mor muhútaram buzurgua dustó, furi zor goi diyat no. Allar dorbaror mazé hámica, Allar dorbaror mazé hámair hísab diya foribo. Ki diya foribo ze? Mare diya foribo de no, ar diya foribo de. Hísab loi aiba hon? Allah. Mor muhútaram buzurgua dustó, hísab hodiyan hoilla kothín óibo. Allar nobiye fañs ottó nomaz fori dua goittó de, اللهم حاسبني حسابا يسيرا. Allah, tui zettór mazé hísab lobi, aññí basi zaiyum boi, hísab di no faijjum. Ó Rabbul Alamin, tui ekkán añáre asan hísab gorí za, hísabottú basa, subhanallah. Nobiye dhoraiyé de hísabore, e Allaye zodi añáttu añár juanir hísab lodde óile, añár de asé hamanir hísab lodde óile, mor muhútaram buzurgua dustó, añár de asé hóssa gorar hísab lodde óile, ó musolmanor juan ól, ze thiañ ma bafore no di, ze thiañ loi mosjid madrasar mazé no di, mor muhútaram buzurgua dustó, zua kelai kelai hóssa goredde, Allar kosom gorí hoódde, Allar hísab diya foribo. Ar hísab diya foribo de. Hozorot Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, ki nam ze? Bout boro sahabi, Ashraye Mubashshara. Allar Rosule 10 sahabire goni goni jonnotor sartifiket diye, subhanallah. Howare ze? 10ore. Ere bútore honnú asé? Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu. Allar Rosule ekdin cópnot deké de kiyamot kaim óiye, jonnoti ola jonnotot zargói, Rosul jonnotor geidor mazé tiket loi loi manúic ólor risib gorí hoçé golai der? Ummot ólor golai der deri. Ek nomboror mazé Abu Bokkor goille, dui nomborot Umar, tin nomborot Usman, sair nomboror mazé Ali, ya fañs nomboror mazé Masud, eilla zar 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 zar. E 10 zon asé dua, Ashraye Mubashshara jonnotor sartifiket diye de, uçé ere bútottu no zon goillói. Hozon? Hozon goillói ze? Foila cúrut honnúa? Abu Bokkor. Dui nomborot Umar, tin nomborot Usman, sair nomborot Ali, fañs nomboror mazé Masud. Eilla zaite zaite 10 zonor bútottu hozon giyói? No zon giyói, ek zon táki giyói bóille Abdur Rohman. Ki bóille honnúa? Allar Rosule hoódde, itará 10 zonor mazé ek zon hoçé giyói? No zon goillói, ar zon gán dahá no zar. Yar fore aibó de falla, yar baade 10 zon baade ar oinno hodún sahabi asé de, hún giyói, sahabi zai baade tabin giyói, tabin baade tobe tabin giyói. Héng óite óite ummot beggún jonnotot goillói. Tarfore haré dahá no zar? Abdur Rohman ibne Aufore ki no zar? Dahá no zar. Allar Rosule cóndo gorer, Allahu Akbar, zibáre añí jonnotor bocárot di, íba hoçé giyé goi aziya? Ummot beggún agiyé goi, sahabi agiyé goi, tabin agiyé goi, tobe tabin agiyé goi, aimmaye mujtahidin agiyé goi, zun añáre no deké, hún foijjonto jonnotot giyé goi, ar Abdur Rohman hoçé giyé goi, hoçé giyé goi? Allar Rosul sindat fori giyé goi, mor muhútaram buzurg dustó, lasottún, ebbe lasottún Hozorot Abdur Rohman bin Auf rodiyallahu taala anhu jonnotor mazé goillé goi, jonnotor doroza bon gorí félaiye. Íba goillé re jonnotot ki óiye? Rosule hoódde, Abdur Rohman, dhára. Tíya. Tui de asé 10 lombóror bútore accíli, tui 10 lombóror mazé no aiyóre 100 lombórot uddú no forós, tor siriyel eddúr lamba ói giyé goi, tui de aññí jahannamot giyós goi buli aijjí, tor obosta keén de hoó sai, tottú eto hon gelaigge. En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, ó zuan ókkol de báiyain ól, aijja de asé nizor foicáre hárami zagar mazé hóssa goródde báiyain ól. Abdur Rohmane juab de de, ó Rosul, Allah Rabbul Alamin, وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Ya Rosulallah, añár nomás thík faiyé, ruza thík faiyé, zakat thík faiyé, bekkín thík asé. Mogor ya Rosulallah, Allah Rabbul Alamin añáre malor somporke engorí dhári hísab goijjé dé, mal iín keéngorí hamaiyós, hontú hamaiyós, hotónot hamaiyós, keéngorí hóssa goijjós, malor hísab loite loite loite, ya Rosulallah, manúic bekkún jonnotot táki goi, añáttu hísab dite dite deri ói giyói dé, bekkún jonnotot giyé goi. Ya Rosulallah, aññí hísab lodde thaimot aññí nizoré nize fáisala di félai dé, e mal iínor zoriya añáttu jahannamot zagói foribó, zagói foribó. Aññí en buijjí, añáttu engorí malor ki lodde, Allar Rosule riport lodde, hísab lodde. Ó Rosul, Allah basaiyé, aññí halali torikala hamaiyí, jaiyez torikala hóssa goijjí dé, hísab zettót mazé sóthík di faijjí, Allah lazottú jonnotor thíket diyé. Ó musolmanor jomaat, sáhabi hodún, أصحابي كالنجوم. Allar nobi hoódde, añár sáhabi hodún tarar moto, kiyór moto? Beil no táile ki zoli fare? San ó nai, keén hoó ze ratiya san no uile, keén hoó ze batti yó nai, asmanot ki uiththé? Tara uiththé, tarar fúañr loi soli fare no fare? Yá añár muhtaram buzurg dustó, sáhabi hodún tarar mesal, nobi zodi duniyair mazé nai de óile, eilla sáhabi tara ólor fúañr loi duniyair mazé zibon gori faribá. Eilla sáhabi zibá hárami bebosa no gore, háram zagat hóssa no gore, eilla thiañ zodi hísab dite añár muhtaram buzurg dustó, etón zodi laiggé de óile, añár hamar honó hísab nai, horosor honó hísab nai, ó musolmanor jomaat. Ailla bina kiyamotor maçor mazé, وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Allah keéngorí hamaiyós, thebolot bekcá gorí hamaiyós né, zuwa kélai hamaiyós né, bót di di hamaiyós né, dúha di di hamaiyós né? Keén hoó ze, yar cúde thebolot bekcá háram buzí de añára. Keén hoó ze, duainna óile ekka ekka bót de né, beci bót de? Cúde sádharon fan biyarir hotá hoó. Ki biyari ze? Fan ki cóñçogun uore de náki dhoóñrgun de de? Keén hoó ze? من غش فليس منا. Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, zará dhoóñr gua uottú di tole tole bútore gun dodde, dúha dodde. Allar nobi formadde, من غش فليس منا. E bót de de, dúha de de, dui lombori gore de, ibá añár ummot no, subhanallah. Rosule ki no hoódde? Ummot no hoódde. Aziya toi fan cóñçogun uottú diya foitto de na, kigun diya foitto de? Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Imam Abu Hanifa, sino né ze? Bekcá goróiya, Allar nobi formadde, التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Rosule hoódde, zará halali bebocá goríba, jayez cis, mani, e ze halali torika loi, illa zodi durniti no gorí, dui lombori no gorí, bon no di, sóhi torika loi zará bebocá goríba, ítara bóle hailla binna kiyamotor maçot nobi ólor fúañti, siddik ólor fúañti, cóhid ólor fúañti, Allah bóle hácor goríbo, subhanallah. Tóile bebocá goróiyar dam ekka ekka raikké né beci raikké? Honnún? Zun dui lombori no gore, bon no de, cóñço bútore golai di, dhoóñr gua uore no de, tin babare ek cér no bana, ki no bana? Tuáñgor óito sódde. Tuáñgor goróiya hon? Hon asé? Allah. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, إن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها وإن أبطأ عنها. Tui halali goille gorgói, hárami goille gorgói. Allah tuáñgor zudi raikké dile kualar mazé, tui kérot bazi tuáñgor zabi goi, subhanallah. Tuáñgor gorí ehón. Kiyá hoó ze hodún manúic sára zibon diyan théngot dola nogorí mehénnot goré de tuáñgor ói farer né? Nofarer. Kiyá itat tokdir kinor age de? Baf-fut sairó zone gorí sar, bou ar dor fúañti loi gorí sar. Kiyá hoó ze farer né? Ar hodún obazi kessú nogorí. Hoó de itará mal faiyé bálla. Ói de dhagor goi bordac nogorér de ar. Ki faiyé hoó de? Mal faiyé de no. Allah kual kúli diyé de. Ki kúli diyé de? Kual kúli diyé de. Mar muhútaram buzurgua dustó. Tóile mar muhútaram buzurgua dustó, ó musulmanor jamaat ól, ki hoilam de hon? Forai félaiye. Ki hoiyé? Hozorot Abdur Rohman ibn Auf rodiyallahu taala anhu, Rosulore hoó de, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añár de azi hísab loite, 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 añí buijjí de añáttu hoçé za foribó, jahannamot za foribó. Ya Rosulallah, zettót mazé hísab sóthík di faijjí, Allah Robbul Alamin añáre jonnotor thíket diyé, añí jonnotot aái faijjí. Ya Rosulallah, yíanolla añáttu ki óiye de? Deri óiye de." Aziya mar muhútaram buzurgua dustó, añí oddone háramire de asé, háram loi biyai, keén hoó ze, jayez na de najayez forók nogorí, iínor hísab añára bazi zaiyum né náki ári faijjum de? Etolla mar muhútaram buzurgua dustó, ó musulmanor jamaat ól, fan bútore cóñço wadi, uore dhoóñr guadon, yián dui lombori né ek lombori? Dui lombori né ek lombori? Íba hoó de Rosule, "Man gacca falaisa minna." Dúha de diba har ummot no. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam eddin bazar bái, Modinar bazar bái áñçi zargói, áñçi zar de thaimor mazé engorí giyoñr thal uggúar mazé át gola diyé. Kiyór thal asé? Uore kúb cúndor lebel diya, bas goijjá. Mar muhútaram buzurg fuana bútore át gola diyé mottor ki? Biza faiyé. Rosule formar de, "Ó mor sáhabi, uore fuana bútore biza ká?" Sáhabi íba hoó de, "Ya Rosulallah, zoddi ene faní bútore goillói, uoror gún fuai giyói, baáre bútore gún ki tái giyói de? Biza tái giyói de." Allar nobi formar de, "Ó mor sáhabi, bútore zodi biza asé de óile biza tuli keno dili? Uore fuana rakí, bútore biza gún rakíli, uore fuana rakíli, íba goré de íba añár ummot no." Subhanallah. Íba añár ki no? Ummot no. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Sino de no ze bekkúne ze? Bu Hanifa bud imame basafa, asiraje ummatane Mustafa. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi boro sodor accíl. Ki accíl ze? Boro hoor sodor accíl de. Honnúa? Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi bout boro sodor accíl. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi e sa huijja gún no raké né? Ki raikké de? Sa huijja gún raikké de íbar hoó de. Hoor beci beci mazé eçé hoor ekkán de asé, dui lombori asé, fáça foijjé. Beci beci mazé fáça foijjé, yián tuttú ki diya foribó? Hoói diya foribó. Zodi hoói no de óile obosta hóraf óibo. En hoói besoiyaré, soijjaré hoói diyé, íte onna fai, gommanor dhoilla, gommanor fúañti hóraf fano, sim dam di ki gorí félaiye? Besi félaiye. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, azinna thiañ zettót mazé gosái der, thiañ guni fadde borabor faiyé hom no fa. Imam Abu Hanifa formar de, "Ó falana, hoor de ekkán eçé dui lombor accíl, fáça accíl, tui thiañ to eto thiañ hom faibor hotá, borabor ká faiyós?" En hoiyér ar, fuaibá hoó de, hádem hoó de, soijja hoó de, "Ó huzur, añáttu onnai monot nai, añí de asé onna fai, gommanor fúañti hóraf fano sim dam di besi félai." Subhanallah. En hoiyér ar Imam Abu Hanifa hoó de, "Tui de kual háiyos buli hoi, aziya zedún arang óite loi, laf óite loi, zedún thiañ nos, un bekkún zaré de asé besi félaiyos, tar namot sodka gorí féla goi." Ítar namot ki gorí féla goi? Mar muhútaram buzurgua dustó, ó musulmanor jamaat ól, aziya de asé añára dui lomborire ek lombori banai de. Keén hoó ze? Besa kinar somporke ekka ekka durniti gorér né beci gorér? Aziya muúntu tabletor thiañ háram no, kiyór thiañ háram no? Bor dinna thiañ loi, sim kadot faiyé de, mas besi, kura besi, éilla thiañ loi zodi bazarottú fan ani, besi ore zodi ek birattu hoggúa thani loi, yá éilla hodún no goré, hodún ki goré ze? Íte ek birat mazé 200, eçé aile 100 ói zagói, eçé aile hodún ói zagói? 100 diya goi zagói né, ar hodún bútore bútore sóñço gundi, uore ki uwá de? Dhoóñr uwá de, yá hodún asé. Ke hoó ze, ar hodún goza sonasur biyari. Bazarottú 1 kezi ainní de, eçé 3 kezi bana. Bana no bana ze, ze hono ekkán eri. Mane muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, aziya ar zonoré boóñr de hoódde, tui buzódde, ín tui hoódde boóñr, boóñr yá hone hádde? Hone hádde? Saibá né ze, boóñr hádde? Fúniba né ze? Uggúa maincé bóle, tin zone bóle uggúa haththón loi, hozone ze? Yían hádisor hotá no. Añára Amudiya madrasar mazé uggúa Maijjoli uzur accíl. Uzure hoiyé de hotá, uzuror hotá ín. Hádisor hotá no, abbas, hádisor hotá buli mone goríyo. Tin zone uggúa ki loiyé de ze? Ki loiyé de? Haththól. Haththól ekka ekka moza né beci moza? Bangladecor zatiyo fol ki? Kathal. Hotá buijjó né? Fañs kuz zodi banai tumi mone rakíba. Bangladecor zatiyo fol ki? Kathal. Zatiyo mas ki? Ilic. Zatiyo fol? Kathal. Zatiyo faki? Dewol faki. Ki faki? Zatiyo ful? Cábla ful. Ín no aiyé niki? Ín mone rakíba. Bangladecot asó, Bangladecor Inglis boliba. Ar muhtaram buzurg dustó, zatiyo fol óile ki? Haththól. Hozone loiyé de haththól? Tin zone haththól loiyé, hoóde kuañí zaippa dam. Ki zaippa dam bóle? Kuañí zaippa dam, e hoiyóre ezzon fondit ai gorí salak kualar de, ki kualar de? Ite buçúr gana gúnot de guli féle. Ki gili féle ze? Dana gile. Allah eçé ati diyé din, dana ki raindá hozom goitté hoiyé náki keñsa hozom goitté hoiyé de? Ke hoó ze? Haththólor dana ziyata háile hozom óibo né náki raindá háile hozom óibo de? Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu loi, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam loi, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu loi, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu, ó zamairi, fúañti miliyóre bóle din ki hár, házur hár, ki hár de ze? Házur hár. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame háiyóre dana gún Alir ikká théli de. Hár ikká théli de? Alir ikká théli mockari gorér de ri. Allar nobi hoó de, "Ó Abu Bakr, Allah añáre en uggúa zamai diyé, zibáye házur gula beci há." Ki beci há? Keén soó ó zamai? Etór mazé Aliye formade, "Ó Rosul, Allah añáre en uggúa cán ó diyé, zibá házur gula beci há." Subhanallah. Allar Rosule hoó de, "Allah añáre en uggúa zamai diyé, zibá ki beci há?" Házur gula beci há. Ki beci há? Házur gula beci há. Kiyá Rosulor uore dana hoçé diyé de? Moza gorí hoiyé de ri, dog gorí hoiyé de ri, sunnot yián. Tóile Aliye keén hoiyé? Allah añáre en uggúa óur dan goijjé, zibá ki beci há? Allah añáre en uggúa óur dan goijjé, zibá dana uddá hái féle, ki uddá hái féle? Mor muhtaram buzurg dustó, yá mazottu keén hoilam de ri? Yá yó ite fonditai gorí, salaki gorí, ki uddá hái féler? Ki no dibálla? Dam no dibálla, ite ekka ekka salak kualar né beci kualar? Mor muhtaram buzurg dustó, háiye de beci, tiañ diya no foré, háiye beci, mogor ki diya no foré? Ki dahái no fare de? Itar muúntu to ki nai? Dana nai. Ei hísabe ite ekka ekka salak né beci salak? Beci salak no na? Mor muhtaram buzurg dustó, ite háiyore fet fulai félaiye, tiañ uggúa diya no foré. En hoi háitai baade uitará dunú zone nammo kiça gorí, tui yó to háiyos uça. Tui hái baade tottú tiañ ká diya no foré, hoóde diya ká óite tuáñra hoiyé de no, kuañí zaippa dam, eçé kuañá to añáttu uggúa dahá no za. Dana dahái no faille kuañá dahái farer né? Kuañá zettór mazé dahái no fare, itattú hoçiyó diya no foré. Ettiyó diya no foré, itará ín óto no goré, itarattú kuañí zaippa, dana zettór mazé dahá zar hísab gorí tiañ nela diya foijjé. Mor muhtaram buzurg dustó, diya no foré ri, mogor feçot zomon né saá no foribó né? Mor muhtaram buzurg dustó, raittó óiyoré de, tái tái ikká óica, gudung, gudung. Tái tái ikká óica, ikká yó cánti no fa, tái tái ikká óica, ikká yó ki no fa? Cánti no fa, eén eén goitté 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 bordaror gura tái giyói. Bordaror gura mani buijjó né? Bordaror gura zettór mazé aigiyói Asim bin longi gán loi uiththé diyé dur, ó bandar duar bái zai no fare, hon duar bái giyé? Olar duar bái zai, olar duaror mazé haththól gas asé dé, haththól gasor cíyoror mazé longi gán tuli mari di félaiye. Mari diyére ar neeli zettór mazé giyói ite ki faiyé? Cánti faiyé, faní taní hóros gorí aigiyói. Ín bouwore no hoó. Ratiya ódde aramor sáñte baki cómoi gúm giyé, fójoror nomás foitté uiththé ar bibi, yián górot fáigodde thípol lain aigiyói. Yá accíl né ze? No accíl, maiyafuaindor ekkán adot. Honó kessú faile hoçé bore? Ganzá hóror kunat. Hoçé? Ganzá hóror kunat no bore? Maiyafuainde honó ekkán cis faiyé dile hoçé bore de? Morotfuainde kussán, maiyafuainde hoçé? Ín mone raká foribó. Gamsá hoór kurat ibá hoódde. Hattól fai giyé de, añára hoi no fari de no niya. Ciyale kuañgún hái felaiyé de. Ki hái felaiyé de bóle? Ciyale kuañgún hái felaiyé de no niya, en hoi gór airi. Hattól de na uggúa, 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 bekkún matá hoór kudar mazé bañdí loi, hoçé aigiyói? Górot aigiyói, górot aái baade raikké, zamai fójoror nomás fori aiccé, aiyóre hoódde, "Futúinnar baf, toratori Lambacíyar bazarot za, tottaza hala ica anó goi." Ki aica? Tottaza hala ica anó goi. Hoódde kiyólla? Keñsa moris ainno, bor fata ainno. Ibá bazarot zai, keñsa moris, bor fata aní, hattólor dana erai, loilla hala icar matá erai erai, kúb cúndor gorí rainde. Ki rainde? Ibá kerani, ibá de asé, azu háiya ham goittó giyé, hoçé giyé? Azu háiya ham goittó giyé de, di nombor ham gorí aite dargót tara gól aiccé. Aiyóre de asé gaa taa dúi, kúb cúndor gorí hala icar matá erai erai rainde de hattól dana, zettót mazé muúntu aní diyé, búko laiggé, eskai mari, hotá buijjó né, fet bórai felaiyé, ki bórai felaiyé? Foóila tó búk asé de hísafe ita tó demak thík nái. Hái felaiyé, hái baade fet zettót mazé bóri uiththé, fusálode, "Ei, futúni maikké aiccé, aññí tó górot hattól no aní, tui hattól dana hoçé faili, aññí tó hattól no aní." Hoódde, "No, añár góror mazé bari bisé asé de hattól gas ibát, hattól uggúa fagi giyói de, añára hoi no fari de, kuañgún ciyale hái felaiyé né, danagún tái giyé." Ó mare! Ibá de asé ciyale háiye de no. Ibá de asé aññí ar zonor boóñt dibolla. Gal bái golaiyóre fun bái nelai. Abbar fun bái nelai diba gal bái ken golaili. Ó musolmanor jomaat, ibá salak óiye de náki boóñr háiye de? Yá añár muhtaram buzurg dustó, من غش فليس منا. Fanore uottú dhoóñr gua di, bútore uo cóñço gua doódde, ek nomborire dui nomborire ek nombor goródde, besa kinar mazé dúa doódde, tui buzódde tui salak óiyos. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, من غش فليس منا. Zedún eilla, ze honó besa kinar mazé ar zonore zodi dúa dedde óile, dui nombori zodi goródde óile, íte gal bái nelai, fun bái bair gorí, Allah formadde, "Toré aññí gal bái boraiyóm." Fare né no fare? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, وعن ماله من ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Tui hamot din, keéngorí hamot diyan, duniyar maincé no zanileyó, zane de íba hon? Allah zane né no zane? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, hailla binna kiyamotor maçot zaile, من ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Sóori gorí hamot de thiya thík asé, halali thiya, sóori thiya halal náki haram? Halal. طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة. Zilla nomás fora foros, ruza raká foros, eilla halali thiya hamot na náki? Foros. Mogor eilla halali thiya hamai baade bol kélar de diyos. Te hoóde jasi kini diyos, ki kini diyos? Bol kéla haram né halal? Haram. Añár muhtaram buzurg dustó, bol kélaiyóre fas óiye de ítarare kura hábaiyos. Ke hoóde eilla zuwa kélat faijjos, ke hoóde zuwa kélar mazé maijjos, ze honó ekkán hóraf hamot zodi maijjos de óile, ó musolmanor jomaat, hailla binna kiyamotor maçor mazé hísab goríbo de Allah Rabbul Alamin. Tui hon zagar mazé hóros goijjós de yián hísab diya foribó. Ki diya foribó ze? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Allah bóle ek nombor, mal diyóre forikká goríbo. Ki diyóre? Mal diyóre forikká goríbo. Zodi forikká mazé fas óiye de óile, Hozorot Aiyub alaihissalam nam fúinno né ze? Hozorot Aiyub alaihissalam nam fúinno né ze? Allah beca beci doulot dil, fuain dil, eilla de asé don doulot bekkín dil, di baade Allah loiyóre ki gorí saiye? Forikká gorí saiye, fas óiye né no? 5oi mar muhtaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alamin formadde, "واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة." Ó musolmanor jomaat ól, Allah kissúre mal diyóre forikká goríbo, ar kissúre fuain di forikká goríbo. Etolla fottí uggúa maa bafottún fuaindóre insán bana foribó. Cúdu duniyai fuain fúçaile noóibo, únare ki bana foribó? Insán bana foribó. Maa bafottú tinnán hók, honnán ze, ek nombor mazé, "من ولد له ولد فليحسن اسمه." Ek nombor mazé, ó maa baf ól, fua uggúa óiye dé óile, íbar ek nombor mazé cúndor sai nam raká foribó. Dui nombor mazé, "وأدبه", íbar adob cíkka diya foribó, iman cíkka diya foribó, Islam cíkka diya foribó, íbare taalim diya foribó. Íbare zudi maa bafe taalim no cíkodde óile, yá taalimot di feçá, beinna fozoror motto no di feçár, Kuran no forór, mor muhtaram buzurg dustó, eilla kitab loi duñrai dór. Ó musolmanor jomaat, Ingrazi cíka foribó, Bormi cíka foribó, bekkín cíka foribó. Mogor añára musolman hísabe ek nombor mazé ki cíka foribó? Kuran cíka foribó. Allar nobi formadde, "إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخراب." Ze musolmanor ontoror bútore Kuran Córif nái dé óile, Kuranor honó uggúa sura mugosto nái, Kuranor honó ekkán hissá nái dé óile, hóde yián sára góror dhoilla, kiyór dhoilla? Aziya mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat, Ingrazi forógoi ocubida nái, Bormi forógoi ocubida nái. Ek nombor mazé tottú zasai gorá foribó, tuáñr fuawá cúddo gorí, sóiyi gorí Kuran fori zane né saá foribó. Fori zane né yá? Sóri, Kuran Córif fori zane né? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla ek nombor mazé nam, dui nombor mazé ki? Dui lombor mazé ki ze? Adob. Dui lombor mazé ki cíka foribó? Adob cíka foribó, din cíka foribó, Islam cíkka diya foribó. Sair lombor, tin lombor mazé formadde, "فإذا بلغ فليزوجه." Balek óiye de íbare ki diya foribó? Biya diya foribó. Maa bafottú fua uggúa balek óiye de óile, maa bafottú húciyar ówa foribó. Ki ówa foribó ze? Íte raitta gán óiye, raitor 12ta baze górot aiyé de óile, tóile maa bafottú ki buzá foribó? Añár fua bout uar, mor muhtaram buzurg dustó, íte sóro sóro ká gón no óiyer. Ei hísabe maa bafottú buzí, íbar uggúa dindar sai, nekkar sai ki diya foribó ze? Biya diya foribó. Rosule formadde, fua uggúa balek ói baade, maiyafua balek ói baade, biya aái baade zudi biya no goradde óile, maa bafe obohela gorí zudi fuaindóre biya no dedde óile, fua íba guná goredde óile, Allar nobi formadde, ín bekkín maa bafor fiçát uçíbo. Hoçé uçíbo ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine añárare duniya yíanor mazé emtahán hísabe di feçáiye, emtahánor mazé fas óidde óile hó kisím mazé icci ze emtahán goríbo, mal di emtahán goríbo, fuain di emtahán goríbo, e dui emtahánor mazé fas óidde óile Allah Rabbul Alamine formadde, "وأن الله عنده أجر عظيم." Allar dorbaror mazé, Allar házanar mazé, Allah Rabbul Alamin ítaralla beca beci ajor azim raikké. Subhanallah. Allah Rabbul Alamine añára fottí ekore e emtahánor mazé fas óiyore duniyaittú zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.